Elo synki, elo, może ładniej, może witam panów, witam panie, ja jestem Niklaus, witam was w kolejnym vlogu. Chciałem tym razem poruszyć taki temat, tak mi przyszło do głowy, kręciły mi się po głowie tematy, że tak powiem, okołoszkolne. Czyli tak wracałem sobie pamięcią do lat szkolnych, szczególnie do podstawówki, do gimnazjum. I pomyślałem, wpadłem na taki pomysł, że moglibyśmy pogadać o... Nie opieram się, bo mi się trzęsie biurko. Zrobię sobie tyłonę. O. Taki temat, mianowicie żarty w szkole. Takie żarty... Wiecie, co mam na myśli? Żarty w stosunku do nauczycieli, żarty w stosunku do innych uczniów. Oczywiście ktoś musi na Skype'ie teraz pisać. O jakie żarty mi chodzi? Wiecie, no coś w stylu na przykład, nie wiem, podłożenie czegoś śmiesznego do plecaka, podłożenie pineski nauczycielowi na siedzisko, jakieś tego typu schowanie komuś czegoś. Ja z mojego doświadczenia mogę wam powiedzieć, że jakoś dużo bardzo takich żartów w moim otoczeniu się jakoś nie działo szczególnie, ale jeden żart był naprawdę dobry. Może najpierw zacznijmy od tego mniej zabawnego. No, w trakcie, kiedy mieliśmy WF, to przebieraliśmy się w takiej szatni, która była przyłączona do sali gimnastycznej i tam zostawialiśmy rzeczy, tam się przebieraliśmy i wchodziliśmy na salę. No i tam zostawialiśmy też nasze plecaki. Ja tam zostawiłem plecak z książkami, ze wszystkimi, ze śniadaniami, między innymi miałem tam butelkę z herbatą, ze słodką herbatą. Kogoś naszło na tego typu żart, że wszedł do tej szatni, wyjął to moje picie i wlał mi je do plecaka. Śmieszne? Super śmieszny żart, nie? Wylał mi słodką herbatę do plecaka, miałem cały mokry plecak, miałem wszystkie książki mokre, wszystko miałem przemoczone, wszystko miałem lepiące, także jeżeli człowieku, który mi to zrobił, to oglądasz, to chuj ci w dupę i mam nadzieję, że dostaniesz jakieś sraczki przynajmniej od tego czy coś. No, to był żart mało zabawny w relacji uczeń-uczeń, no bo nie przypuszczam, żeby mi to nauczyciel zrobił raczej, a taki żart, który który zrobili moi koledzy nauczycielowi, to na lekcji fizyki na ścianie wisiał taki duży zegar, wiecie. Zawsze tam na niego patrzyliśmy, czy już się zbliża koniec lekcji i tak dalej. I miałem tak w gimnazjum, że miałem w jeden dzień w tygodniu miałem 2 fizyki pod rząd. No i skończyliśmy tę pierwszą fizykę, nauczycielka wyszła z sali, a moi koledzy weszli do tej sali, czy zostali tam i popchnęli ten zegar o 20 czy 25 minut do przodu. Nie? No i wiecie, babka weszła na lekcję i zaczynamy, nie popatrzyła w ogóle na ten zegar, nie? Mówi, potem patrzy na ten zegar i jak ten czas szybko leci, no. Dosłownie mi się to zdawało, jakby to już 20 minut minęło, nie? Może 20 minut, a nie 45. No ale dobra, no to idźcie do domu i tyle, nie? No i myśmy poszli, prawda? No, ale ona się kapła potem, bo miała chyba inny zegarek i popatrzyła, że tam ten czas jest przestawiony no i generalnie było, no... Krótko mówiąc, nie było miodu, moi drodzy, bo na następnej fizyce mieliśmy tak przesrane, że tak nas potem każdego do tablicy wytargiwała i pytała i... Nie było miło, moi drodzy, nie było miło. No ale to był taki żart, wiadomo, no nieszkodliwy, no. Nie jest to założenie nauczycielowi kosza na śmieci na łeb, nie? O ile to byłby żart w ogóle, no tak średnio mi się wydaje. No, to takie rzeczy się działy u mnie, jakichś większych ekscesów mi się wydaje nie było. A jestem bardzo ciekawy, moi drodzy, czy u was były jakieś takie żarty, czy robiliście sobie takie żarty, czy wy nawzajem, między uczniami, czy nauczycielom, czy może kiedyś jakiś nauczyciel wam zrobił jakiś wic, jak to się mówi po śląsku, jakiś kawał, jakiś żart. Napiszcie mi, moi drodzy, w komentarzu pod spodem, czy takie sytuacje mieliście, jeżeli tak, to jakie, kiedy to było, w jakiej szkole. No, to by było ode mnie na tyle. Dziękuję pięknie za uwagę. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę do góry. Zapraszam na Facebooka, do opisu filmu jest link.
na Facebooka, tam nasz fanpage Niklausowy rośnie w szybkim tempie, także kto jeszcze nie lajknął, zapraszam. Zapraszam na Hitboxa, streamujemy codziennie. No, koszuleczkę może ktoś chce kupić. Mamy teraz też kubki w moim sklepie z koszulkami. Do wszystkiego macie linki w opisie. No. To ja wam dziękuję, ja będę leciał. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się, żartownisie.